kanan ay bagay namnaman. Nusinbiyag mo aday problema. Adim kanan ay sandagan mo. Tut kanayon ay dadagsan mo. Sinay di ayak maibaga Jesus at sitsin na ka. Sumagan ka ang sisya at makaansanagin mo ang waday naman. Ay gapu abang ay nandiyaga. Anipod si Jesus uyak inawan. Sinandiag ko at siya'y ragsak ko. Ay umayag sinumali ay tempo. Sinay di ayak maibaga Jesus, it's in the